Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-urulay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw, pag-resibi kan mga report. Nangurog na hali po sa satuyang mga pag-iriba. Yaon dyan si DJ Pugi Philip Barasina. Sa lado teknikal, siyempre nag-celebrar kan sa iyang kumplianyong kasudba. Belated happy birthday kay Engineer Felix Lagrimas. Sa information, yaon man dyan si Rodel Cesar o si Aldrin Orlando. Yaon sa opisina si Madam Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, yaon man duman si Engineer James Oko. Asinan sa to yung maskuladong PSG. Jimmy Guanzon. Kaya niya akong Jimmy. Sige sana niya akong sige sana baga niya ako ang macho ano ha. Exercise lang ngayon sir ang kaipuan. Pagday ka ngayon mag-exercise, sorry. Talaga ngayon ano ka, magpapara luya na sana ngayon apil mo. Yan. Dapat pala na i-exercise oral daw ano po ah. Hoy, perang tururugan na naman. Disyembre na. Perang aldaw na naman. Masilibrar kita kan sa tuya pong Kapaskuhan. Mag-ingat po sa pagbakalin mga peking mga Christmas lights. Sa tibad, magkaraba, ano? Pag-pig gamit nindo, ha? Oy, di magdulag ang mga ninong-ninang sa mga inaanak. Kung niya na Pasko, abuto na Pasko. Ano kaya, Felix, sa to yung Santa Claus, pasyar daw sa tuya. O diba dahil sa COVID pandemic, ang Santa Claus mag-stay at home sana. Ay naku. Sana maging maugmaan sa tuya pong Pasko. Importante, tipon ang pamilya, kulamang kadikit na pig or artubangan. Kundi kadaklan sa mga Mr. and Mrs. pag nalawag na po ang Christmas celebration. An-isip perming makabakal lamang ng bagong gamit sa kusina. Ang mga misis baga at yung perming kadaklan niya sa kusina. Sikira nga makabakal oven, bagong stove,
bago ngayang mga gamit sa kusina. Bagong mga bado. Yan. Sa mga aki. Uso pa daw niya ng pagsabit nila medyas sa mga bintana para laganan po nin grocery regalo kan Santa Claus. Oy, palayogan ta daw nin condolence an pamilya noble. Taan mabuot padangat na mother ni last termer champion board member Manny Noble. Nagtalikod na palan sa ibabaw kang kinaba. Garo last vigil ngo niya nabanggi. Sabi ni Pading Ed Mimay. Madumanda kami na Pading doon ta maka last vigil man lamang makapag bilar at siya nabanggi. Tamang-tama niya ako enta kung may banda o may video pwede magkanta si Ed Mimay ta champion bagay ni kan panahon sa mga amateur singing contest ha. Our prayers and condolences po sa bereaved family sa pagtalikod sa ibabaw kang kinabahan ni Mrs. Soledad Noble. Sa mga may kumpleanyo man o belated happy birthday palan kay former councilor, aspirant councilor kan Iriga City, Piwi Gascon. Ansa mo yaman na pagpaabot nin happy birthday and may have many more birthdays to come. Ang pinaka-hobin na kandidatong konsyal kan Iriga City hali sa Team 1 Iriga. Former councilor, mabalik na konsyal, Piwi Gascon. Good morning and belated happy birthday. Siring man si paring Ramir Sanares sa Canaga City. Good morning and happy birthday man. Sa kuyang kababayan, nakakabats ko sa UNC kan panahon. Happy birthday, may you have many more birthdays to come. Uy, si Gubmix pala, silibra man kan siya yung kumpleanyo pala na, no? Kung nag-birthday na siya. Anong month so birthday ni Gubmix, idol? My birthday wish this 2021 taon na pano nin paglaom maray na salud kaugmahan para sa lambag saro. Sabi ba ni Gubmix sa Villaferte ha? Ito daw meaning sa iyang birthday wish. Migs Villaferte of the province of Camarines Sur from San Nicolas, Iriga City. Kamusta po kayong lahat? Ngayon po ang simula ng aking birthday celebration, birthday week. Magto 32 years old na po ang sa inyong lingkod. Another year older but definitely another year wiser, happier, and grateful for the gift of life. Paborito ko po na iniikot ang aking birthday celebration sa buong Camarines Sur. Number one, dahil ramdam na ramdam ko ang pagmamahal, nakakabigay tayo ng tulong, at kahit papano, nakakabigay kasiyahan sa iba't ibang parte ng probinsya ng Camarines Sur. So, ngayon, maulan-ulan,
Sigurado napakalamig doon, pero magbibigay tayo ng napakainit na regalo para sa mga residente. Samahan niyo po kami ngayong araw. Tara na! So now we are on the way to San Vicente Norte, Iriga City. Ibang klase itong January na to. Lamig, para ka nasa Baguio City, pero nasa Iriga City ka. Kasama po natin sa biyahe ang mga medical backpacker teams, medical diagnostic van. Napakaganda po ng programa, napakaraming feedback ang umaabot sa aking opisina na talagang epektibo at nakakatulong. Dahil habang tumatagal po itong COVID-19 pandemic, mas lalo pong dumarami ang natatakot na pumunta ng hospital dahil baka daw doon pa sila mahawa sa COVID. So ang solusyon natin sa Kapitolyo na imbis na ang tao ang papag-isipin pa natin na pumunta ng hospital, ang hospital na gamit ang medical diagnostic van, ang mga doktor, ang mga nurse, ang mga gamot, ang dadalhin natin sa barangay level. So everyday po ito. May schedule po tayo sa 1,036 barangays of Camarines Sur. So maraming salamat sa mga medical backpackers. Sa totoo, we are expanding this program dahil talaga nakakatulong sa mga doctors, nurses dyan na mga nanonood na gusto ng panibagong adventure. Isipin nyo itong mga medical backpackers, parang ito yung sa Descendants of the Sun, yung pinuntahan nilang malayong lugar. So yun ang ginagawa natin sa probinsya ng Camarines Sur. So if you are a doctor, a nurse, medical practitioner na gusto ng panibagong adventure sa buhay, we are now hiring sa provincial government. Mga tugang, iyan po talagang lalong pinapakusog po ka na probinsya ng Camarines Sur, ni Gubmix Villaferte, ang healthcare system. Kaya may mga health on the go, backpackers, may medical mission, may Kaperte headquarters, Naga, and Kadakol pang iba. Pati digdi po sa Iriga City. Kaya po, kung kamo man nangangaipunin na tabang medikal, pinansyal, dahil po magduwa-duwa, magdulok sa sendang opisina sa Kaperte headquarters. At kamo po sa endang tatabangan. Bakong araw kan ibang LGU dyan, na igwaman mga health offices, baad resita lang ang itaw sa endo, baad maalamang bulong, o maalamang medical assistance. Kaya magayon na programa ni Gubmix Villaferte, na magkaigwa po kita, kaini pong programa sa salud, tangarig pong tugma sa pangangaipokan sa tuyang mga kababayan. Dahil po sa COVID-19 pandemic, talagang yun po ang kumbaga sa mayormenting pangangaipokan mga tao nangurog na itong mga nagtitios. So mga nagtitios, mayong pambayad sa doktor, mayong pambakal bulong, at least ang Kapuerte medical program ni Gubmigs, dako lang tabang po ini sa mga tios na mga pasyente, tios na mga pamilya, digdi po sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Saka labo-labo baga ang paglibot ni Gubmix sa Camarines Sur, nangorog na sa Rinconada area. Aros an sa inda pong ginigibong niyan, yung ining pananaonin mga ayuda pinansyal, may AX kita, may tupad program kita, katabang ang dole, katabang ang DSWD, kaya may gusto kaya si Gubmix magkatok sa mga ahensya nasyonal o sa gobyerno nasyonal, sa man iba-ibang ahensya kang gobyerno, para po magtabang sa DAR, nananaosin din mga daga, o yan, mga lote, pakinabang sa mga farmers. Kaya sa mga udaki raga, ngawan agko naki sa diring raga, na umaon, diba subaon nindong ayuda tabang ini accomplish achievement kan sa tuya pong gobyerno probinsyal. Diyan sa Banasi, nagiging treatment facility. Sa mga nagpo-positibo sa COVID, diyan po dinadara, diyan pigbubulong. Saka, ako na po kita diyan bagong CT scan. Kaya kung gusto niyo magpa-CT scan, libre. Bakong araw kan ibang may mga dialysis center man diyan, naghahagad pang donasyon. Sa enda po, iguan ng dialysis center sa Banasi Bula,
ang gobyerno provincial medical center libre. O mag-text lang ka mo kay Gobmix or makiulay maging kay Kong Elre and Provincial Administrator Luigi Villaferte. Tangarig libre na dahil na magpara panaga. Pero di sa Iriga, igwadig di yung hospital. Ining new Tancholing Villanueva Hospital, igwaman dyan CT scan. Di kalidad man po ang CT scan dyan. Saka madali ang result. Kung nagpa-CT scan ka mo niyan, sa aga tulos, kuana nindo ang result. Bagong araw ka di bang hospital na may mga CT scan man, ang mga 2 to 3 days pa makukuha ang result. Kaya, rekomendado mi man po ang New Tanchuling Villanueva Hospital sa Iriga City. Napagasadiri man yan in Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling. So, yan po igwapang mga itik na ipinapanao. Saka first time na mag-introduce ng rabbit farming si Gubmigs. May mga nag-ano na palang sa iya na mga grupo nin mga mahilig mag-atama nin mga rabbit ini palan, sumpay buhay pa ini. Bulong sa kanser ang karni palang kani. Sa mga pasyenteng may hilang na kanser. Dangan pwede pang maging alternatibong panira. Tan karni pala ng kuneho, masira mo na panira. Suba-subahon nindo yan. Dangan igwapang mga AX from 4,000, 5,000 to 15,000, sumobra pa. Ipinapanaw sa mga nagkarluging mga negosyante taman, ito mga small, medium enterprises or entrepreneurs. Di ba? Dahil kaya kan mga oposisyon. Ang salado kan oposisyon at nananaonin bagas ang gobernador sa Luigi, rarauton man, paluluwaso na. May itinawda ang bagas. Bukbukon pa sa nagraot na dakan parong. Alagad itong oposisyon, manananaong bagas. Sige lang pang latak, pang ratak, kumbaga sa panraraot. Kaya dapat, ang tao dahil managutubod pati kan mga araw kan mga style kan ibang mga politiko. Dahil namamati maninda na, bako man talagang araw ka itong bagas ang ipinapanao na hiling sa mga social media na ngayon ang bagas nga ipinanao malaagom sa kamabata. Bako man pun totoo yan. Malatadig di sa Iriga, 15,000 na gayong pamilya, pinapanawan po nin tig 10 kilo nin bagas kada bulan. Ninda Gubmigs, Villaferte. Tabang po ini. Dahil kadakol po nagtitios, kadakol nagkawaran ng hanap buhay, kadakol ang day po kinakakan sa mga panahon na ini. Dahil pagkalangkaw-langkaw talaga, getting higher and higher po ang presyo kan mga mayor na barakalon, mga pagkakan, maging sasira, gulay, karne, prutas, sus Maria Josep, patawarong kita, pati pamasahe sa mga pampublikong lunadan, nagparamarahal pa. Dahil po, naglangkaw na kang presyo mo niyan, per liter kan mga produktong petrolyo. So, may domino effect, may chain reaction. So, sa pagrani po ni Marisa Piñano, sa Kaperte Medical Assistance Program, tanganing idulok ang pangangaipokan sa iyang ama na kaipuan operahan sa kantidad na 20,000, tulos ang naitabang kan sa tuyang programa, dakulang kabawasan ang kantidad na ini sa sendang hospital bill, kaya dakula man ang sa iyang kapasalamatan. Bilang saro na sa mga naka-eksperyensya kan malalaumang tabang na hatod ni Governor Migs, Congressman Elre, incoming Governor Luigi Villaferte, hagad ngunyan, ni Marisa ang pagpapadagos kan programa kan medical Kaperte Medical Assistance Program na ni tanganing mas dakol pa po
ang matabangan na arog niyang tios man sa buhay. Sarabay tapong dalanon, dangugon, sabi niya. So sa iyang pig-post sa social media, ang sa iyang video. And gusto niya kayang ilantad sa publiko kung gaano kasinsiro ang kaperting serbisyo, lalo na sa medical program kan mga Villaferte. Ang tatay ko po, si Basilio Roderno, nagkaroon po siya ng kidney stone. Nahirapan na po siyang umihi, inilalagnat. Kaya tapos nung pagpa-check up po namin, sabi ng doktor, kailangan po agad matanggal po yung ito. Kulang po dito sa Kaparte Medical Assistance. Palo po sa Kaparte. Sobrang laking tulong po ng ibinigay po sa amin. San Enrique Villaferte at sa lahat po ng staff na bumubuo ng Kaperte Medical Assistance Program. Sana po pagpatuloy pagtulong Siguro man po, dakulang tabang talaga sa mga nangangaipon na may Kapwerte Medical Assistance Program kita sa Camarines Sur. Sa ibang mga local government units, nangurog na sa mga opposition, agko basang kita kadi o udaman. Pero puro pakaraot ang ginigibo kaniba na kesyo ang mga Villaferte da, managiginibong tabang sa mga tao, kesyo mayo da kitang Kapitolyo building. Dahil po, tanay ko ni Capitol Building, pigparaulang bagayan, kan mga yaon man lang sa oposisyon. Nangurog naman kaning pasaway man na nag-uuba pati nga alkalde dyan sa Tinampo na si Mayor Tambong Galunta. Kung dayan pigpara kontra, kuta na po, kita ang may pang world class na Capitol Building sa enterong Pilipinas. Sa totoo lang, kung daipig parao lang ang Pili Airport, expanded na kuta na po yan. Dahil ang opposition, dahil nangani nakakatabang, sige pang ulang, pang kontra sa mga maray na programa. Just imagine, ang mga 4 lanes expressway na programa po, proyekto kan mga Villaferte na kayong kayo na baga. Pwede nindong dalanon man yan sa mga pigpupos ni Kong El Rey sa Canigub Mix. No? Diyan na sana sa mga inaapod na tourism road network sa Camarines Sur. Dakulang bagay. Sa latest na naman nga sinda nga Congressman Joey Sarte Salceda and Congressman El Villaferte. Agkuna naman ki expressway nga hahamanon na masurumpay from Albay going to Camarines Sur. Lalo nito mga biyahero going to Manila, vice versa, di ba? O tapos sasabihin ka, di ba? Sige sa naman yung pangkamkam nin daga ka, di ba? Puro po yung pakaraot, Diyos ko. Dahil po kita magtubod sa mga pakaraot kan ibang mga ayaon sa lado ka na oposisyon. An isyo ki gubmix, kisyo dayuhan, pero dayuhan nga ni, mas dakulugod ang naitatabang. Digdi po sa tuyang distrito. An isyo man ki Luigi, may gatas pa da sa ngabi, lubin pang baray para magserbi. Ay professional bagay ni si Luigi Villaferte, nag-eskwela sa ibang bansa, madunong, kwalipikado, hubin po baga, mas dakulan maitatabang, mas aktibo sa pagserbisyo, as in, may malasakit sa tao. Kaysa man katong gusto nindong pagparasusok-sok sa probinsya na sa hawak pa sana, di ba? May mga tato na. Saka may mga issue na nai-involve sa mandatang gibo sa gobyerno. Kaya mas maray na ining hobin bago magsilbi sa Camarines Sur na gobernador, talagang marayan sa iyang mga programa.
Kisa man ka itong iluluklok nindo sa pwestong nag-isog na. Nanggugulok. O si Imelda Papin man, si Vice Governor, dahil tama ni maintindihan kung may ano man ini, may kasusupgan man ini. Pagkatapos na tabangan kang Villaperting mailir na Vice Governor, nagtumang. O ano man ang igagalyita ka ni Vice Governor Imelda Papin. Dahil nga ni gabos na mga gustong magpangipon sa Camarines Sur sa iyang programang libreng pangipon, dahil niya manggayod nagibo. Nailing ta lamang ini during this time of pandemic, health crisis, nananaon lamang ng bagas. Nananaon lamang sa Indonin manok, itlog, uda baga, maging sinunoy. Napigpaparamalaki man kanikang panahon ka nakaaging eleksyon ang sa iyang anduyog ID na agkukunong mga benepisyo, uda man. Nagmumurudan mga tao. Dahil ini po, hayag-hayagan na pangbubutig. Dahil po kita madara sa mga arog kani. Mas maurag itong namamatitang serbisyo kan mga politikong may sinsiro asin may sarong tataramon. Arog kan Villaperte, nagkaigwana naman kas kaperte kas for work program dyan sa Banwaang kan Bato. Kaya entirong naka-ismail baga dyan ang Team 1 Bato. Sa panginot ni Mayor Frank Bernaldez, ang pinaka-senior citizen man na mayor sa Rinconada. Pero uragon pa nga ko Joey tumukad sa mga lakawan, uragon pa nga ko Joey. Gusto mo nga mag-jogging kitang dawa o magdalagan. Nya ako abok ko, basta baka niya ako maghalala ako, masupog sa emo, maino tanong pa kung magdalagan. O yan yung sinasabi ko sa emo. Dawa nga ko Joey senior citizens na, padangat ngayon kan mga taga-Rinconada. Tako nga, ang programa ko ngayon dyan, magkaigwa nga yaman ng sa kanigob nin community college. Pigparaulang lang kaya ngayon ni Kansanggunian Bayan sa panginot man ngayon ni Vice Mayor Surilla. Di ko na ngayon, may mga libreng estudyante na kita sa koleyo, kundi ni pigpara kontra. O kaya dinarakan na bilog na probinsya kung sa insain, ang mga cash for work program o karibay kan pirang aldo na paglinig sa mga tinampo, paglinig, pag-repair kan mga eskwelahan, mga paglinig kan mga basura sa mga estero, pagtrabaho sa mga patwok, asin dyan sa Barangay Divina Pastora, nag-repair, rehabilitation kan chapel, nagkaigwa po ng income, nagkaigwang hanap buhay sa mga jobless po dyan. Oh. Kaya sabi ni Gob Migs, hitting two birds, win one stone. Garo, pagtirador niya, duwang gam-gam ang tinamaan, hitting two birds with one stone. Saro, sana ngayang bala kan tirador, duwang gam-gam ang narata. Ika nga ang programang ini po, dahil apwera sa natatawanan ng kabuhayan ang mga hard laborers, nakikinabang ang bilog na komunidad sa mga proyektong sa inda pong tinatrabaho. Ang chapel na iyan dyan, halimbawa, 4 na barangay, ang nakikinabang Divina Pastora, San Rafael, Santiago, Asinman Barangay, San Vicente. Aber daw, Noy, na maghanap buhay daw na kita. Pagkatapos ka na hanap buhay ta, balik kita sa programa. O yan na. Ilaugtang mo na daw na hanap buhay ta, may kakaulayon lang kita. Oya, ansa to yang mga hanap buhay. Osi, Osi, Gesi Migs. Osi, Osi, Gesi Migs. Osi, Osi, Gesi Migs. Sa kongreso siya na nga. Osi, Osi, Gesi Migs.
sikatan, trabaho kanyang nililikha. Probado na siya sa gawa, napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix. Mix Villafuerte, Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi! Gagawang tatlo. Puundan ka hobenan, nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagpapalala. Panal, ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, ang satuyan mo para sa kauswagan, ang satuyan banwaan, gagawang tatlo. Ngayon mga tugang, sa iba pang hanap buhay, laog mo na noy. Ubusan na yung mga hanap buhay mo pa dyan. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa Ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At Center number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Basilio,
payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Vicinio. Dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Vicinio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming tinatao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Ang district office ni Congresswoman Sal Fortuno. Saka good morning kay former Congressman Sal Fortuno and Sal Fortuno Jr. Malata sa ringkunada, sige man po ang libot-libot, tabang ni Congresswoman, kan mga Fortuno sa mga programa maninda sa scholarship program, mga short-term courses, katuwang po ang TESDA. Dako lang natabangan, dako lang naging professional. Parehas sinda ni Gubmigs. Si Gubmigs, sigwaman na one professional policy na dadaraw nigdi po sa ringkunada. Pagyaw na po siya sa Kongreso. Madadagdagan na sa tuwing mga community colleges na maabot ang panahon. Pagdakol na po digdi, mga 5 o 4 na mga banwaan na, kabali ng iriga, pang-4 o pang-5 na malaganan public college ay gigibo ng Ringconada State University. Madadagdagan ang pundo, madadagdagan ang mga empleyado, madagdag pa ng mga courses. Yan ang mga yun programa para sa mga tao. Lalo na
nagiging backbone growth pag ang mga pamilya sa lambang pamilya may professional, dako lang tabang na minaasinso po ang mga tao. Saka ang pamilya may masuporta na, di ba? Malatakan sarong aldaw para si Kongsal kaya naging ilihido bagay ini yung Vice Governor kang Camarines Sur. Pigiba-ibanan niya na si Sal Jr. sa pagkakampanya. Saka kan masunod na gobernador Luigi Villaferte, riba-iba na sinda, minsan nagmiminsahe man si Kongsal. Sa mga taga Camarines Sur, sa mga munisipyong sa endang piglilibot, sa kadigdi sa Rinconada, kumbaga sa nakulibat na sana sa mga leader. Intak pa manggirarian mga leader kan Portuno sa Camarines Sur. Na amunayan ang suportaran ninda sa masunod, Luigi for Governor and Sal Portuno Jr. for Vice Governor sa abot na May 9, 2022 election, di ba? Kaya kan sarong aldaw yaon sinda sa party kan banwaan ng tinambak padagos ang pagsuporta sa mga taong nangangaipon ng tabang. Sabi nga ni Ken, si Kongsal saka si Teacher Joe, madaling rapoon, madaling hagadan tabang, madaling dulukon, mayong uuwing luwaan. Kaya iyo man ngunyan si Sal Jr., rapo na nga mo, dahil na magduwa-duwa pa, rapuanan nindo si Sal Jr. na kung may kaipuan ka mong tabang, tatabangan ka mo kayan. Namana niya ang maray na ugali, namana niya ang maray na pakikiiba sa kapwa, namana niya ang bakong kuripot na mga magurang niya. Kaya haros pati ang pagiging presiding officer sa panlalawigang kampanahon, tuom na yan ni kumbaga sa kay iba niya si Sal Jr. ni Vice Gov kan panahon, former Vice Gov Sal, former congressman na. Ang pagpipreside po, aros tatao na siya kayan. Na training na siya, natukdoan na siya kan sa iyang padangat na magurang. Kung paano ang pagiging ilihidong Vice Governor, kung ano ang pinakapunksyon kan sarong presiding officer sa sesyon regular kan mga junta provincial. Kaya po pag-abot sa infrastructure project, Luigi man ang sendong dulokon. Pero pag-abot man sa mga resolusyon, ordinansa na pakikinabangan kan mga tao, trabaho yang kan presiding officer, saka kan mayoriyang kaalyado, dapat kan sarong presiding officer ang maggarana na mga board member. Tama o mali? O, di ba? Na naupo sindanin tig rilima, tig turulong kilong bagas, hali sa food assistance program kang Kapitolyo. Kaya banan si Luigi Villaferte, minsan yaon man si Gubmigs, yaon man si mga local officials duman sa Tinambak, nakipag-istoryahan sinda sa mga leaders duman, mga barangay officials, mga taong nangaghagad tabang. Kaya po maging si Mayor Roel Tuy, Vice Mayor Bobit Prades, mga councilor asin sa mga barangay officials na naka-ulay-ulay ninda, nakisumaro sa aldaw na pagbisita ninda sa Tinambak. Diyos mabalo, sabi po ni Sal Portuno Jr. asin kan Team 1 Kamsur. Kaya mayo sindang pundo sa pagbisita sa mga banwaan sa Camarines Sur. Malataan na barita ko kanakaaging Lunes asin Martes, kaibanan si Luigi Villaferte ni Sal Portuno Jr. sa manlain-lain ng mga barangay sa Calabanga. Taan tinambak po kayan, ang tinambak po kaya baga sa inutan niyang kang Calabanga. Kansarong aldaw yan sinda sa Calabanga Camarines Sur. Tangani po da ang makaulay ang rinibong mga lideres. Continue po kaya ang mga leaders meeting, di ba? Makaulay ninda kan Team 1 Kamsur
Yaon man duman si Mayor Ed Severo. Yaon man ang aspiring Mayor Eugene Severo. Ta si Ed Severo garo last termer na as mayor. Yaon man duman si Vice Mayor Vic De Villa. Nagdistribute kan mga bagas sa mga tao duman, mga leaders duman, kasumpay kan food assistance program kang Kapitulyo. Nagtao pa sindang cash assistance sa mga taga Calabanga. Kaya maugmaan pong marayan pagmati kan rinibong mga nagkatarabangan duman. Mas lalo pa da pong na-inspirar si Luigi, incoming governor, Luigi and incoming Vice Governor Sal Portuno Jr. Sa makusugon asin mainito na pagresibi sa sainda kan mga tao, lalo na kung sindami na diskurso na, sobra-sobra pong kusog, garo na nayuyugyug na entero ang palibot sa makukusog na urupakan kan mga tao na sa indang pinapaugma, daradaraan bagas, kwarta, programa, asin kadakol-dakol pang iba. Uy, ini pati si Sal Portuno Jr., mahilig ini magbanwit ng sara. Mahilig magtanom nin mga ano nga ito, dragon fruits. Oy, Vice Gov Sal Jr., panamitan ako kan sa emong ina passion fruit. Nadalang ko baga ito, nailing ko baga ito duman. Kadakol-dakol kan tanom na passion fruit. Lasahan ko daw kung managum ang passion fruit dyan sa inapatan na buwa. Kataid lang ka itong 11th Earth resort ninda, ini pati matibayon pa lang yung magluto, lalo na itong mga international cuisine, itong baby back ribs na namitan ko abang perte. Kaya pala niya ako ang mga customer, so kan 11th Earth Resort, sige paralik-balik, dapat ay magkarigos ta pigwabalik-balikan pala ang mga putahe dyan. Lalo na kung nagaluto ang pinakang overall chief cook. Ang chef. Na si Sal Portuno Jr., ang incoming Vice Governor. O dyan man sa Naboa, sige-sige man baga si Mayor Persimbulan sa pag-ayuda sa iya pong mga kaymanwa. Miski mga nangangaipong wheelchair, tinatawan niya. Nangangaipong mga tukawan. Mga monoblock chairs, pinapanaon niya. Mga tents, ang local government unit sa pamamayo po ni Mayor Persimbulan sa Naboa, nakapag-distribuir ng 50 monoblock chairs and tent sa mga tagaduman sa Lourdes Old Farmers Association na magkakaigwaman sindang activities o nagkaigwaman sindang activities. Baka nga ni tapos na kasudma. So aktibidades. Katuwang po ninda ang GSO sa pag-deliver kan na sinambit ng mga monoblock chairs. Kaya grabe man ang pasasalamat ninda kay Mayor Persimbulan. Dangan, sabi po baga, ipinapaabot ni Mayor Fair sa Lambang Usad kaninyo ang Memorandum Number 10 Series of 2021 na nagpapasunod sa alert level system sa bilog na Pilipinas manungod sa COVID-19 response. Linya ka Executive Order Number 151 Series of 2021 issued ka kanatong Presidente Rodrigo Roa Duterte. Inaayat ko ang natabang kanalambang barangay na nasasakupan ka munisipalidad kaibaan na Berta Office sa pakusog sa advokasya sa programa sa pagpapabakuna sa ngamin na residente kana kanya-kanyang lugar. Sabi po ni Mayor Per, Diyos mabalo sa indong amin.
i-greet niya man ang Alpha Kappa Rho Nabua Council ng happy founding anniversary daw po. Oy, ano daw ko ni Guaman Padil dyan, ano? Kahit to ka naglawag ako sa sarong fraternity, nanganaan akong lamasa. Estudyante ako kahit to, engineering. Nya ako arog pa lang kani pag naglalawag sa mga fraternity. Bigla lamasa. Tapos, ginigibo, pag nayo fights ka pala, susuguin ka kung ano-ano na sana. Pangyayaring buhay niya ako adyan. Pero okay man, at least pag may asosasyon or organization or sorority naan katuyuhan makatabang sa komunidad, okay po yan. Pero kung kapasasawayan sa naman, tapos agkupaki mga hising, padil, lamasa kung ano-ano, kaldag, dapat kan mga araw kayo na grupo bukagon, bungkagon na sin iyo ang ralamasahong. Sabi ni Mayor Fair, puso ko para kaninyo, para sa banwaan, napayaba ko, marenaal daw kaninyo ngami. Nagtik si Mayor. Oy, good morning man ki Kap Bert Balbuena. Good morning Kap. An aspirant Vice Mayor kan Nabo Camarines Sur. Sige ang kusugan sa imong kandidatura baga Cuthbert Balbuena. Garo dakulang istorya sa Nabua na baka ang daugon ni Bert Balbuena an saro sa pinakamagayon na Vice Mayor sa entirong Pilipinas. Kasi Bert Balbuena po kaya mga tugang, kadakol na ang nagpaabot ng pledge of support. Malat, igwa palang bilyonaryong taga La Purisima na kabarangay niya. Willing da ang gumastos ni na kung pirang milyon para may panregalo o pantabang si Bert sa pangangampanya. Ano pa nga niya ako? May mga charities mo sa mambaga. Kadakol mga marites bagangon niya almayong ibang gibong para charisme. Iigwa pa nga sir. Ano nga niya ako, ano pa? Garong nga sir, may pang last hour nga si Cuthbert for Vice Mayor sa Nabo. Ayun niya ako. Digdibaga nga sir sa Pilipinas. Kung kandidato kang uragon ang kwalifikasyonis mo, uragon pa ang programa mo, di plataforma di gobyerno mo. Pero kung daman nga ikang pang last hour, raog ika, ayaw mga anak ko. Ay sa bagay nga niya ako, dahil nabaga niya ako nahali ini yung sistema ta. Kaya nga si Cuthbert, igwa nga yung ma-finance. May pang last hour nga yan. Kaya kadako na baga nga nagpapaabot ng pledge of support na sa inda na sa iya na ngayon, kay Cuthbert na ngayon masuporta pag-abot ka na pirilian. Sisema niya ako ang suportado mo, Cuthbert, na presidente. Ay ako nga Kuya Joey, ang suportado ko ngayong for presidentiable, ining si BP Lini. Siyempre, Bicolana. Yung mananggad nga niya ako, Sa bagay, Bicolana si BP Lini, ang mga Bicolano, siyempre, kadaklan, BP Lini. Pero, dahil man nangangahulugan na si Bongbong Marcos, mayong loyalistang Bicolano. Dakol pa mang giraray. Dawa ki Senador Ping Lacson. Aspirante man na presidente, gulpi man ng mga loyalista na mga Bicolano. Sa kanya ako, si BP Lini, marita may lugaw sa Kasyupaw kay BP Lini. Ano bang aspirante, miski nga niya ako tinapay o da baga. Maray pa niya ako si BP Lini ta. Agko lamang ki pakao na lugaw. Minsan kung medyo naurog mamang gayud ang mga supporters ni BP Lini, nagpapasyupaw. Pangyayari. Oy, pero ano po kita ha? May nag-iiriwal ng pating mga supporters ni BP Lini saka ni Bongbong Marcos. Pero sa totoo lang, may mga presidensya bulta, puro man maray ang plataforma ni gobyerno. Kundi nakikiulay mambaga si Senador Pacquiao, Manny Pacquiao.
naibuto naman pagka-presidente, kumbaga sa uneducated. Takadaklan man baga ngaya sa mga naiilihir. Sa Pilipinas na presidente, ito mga educated talaga, mga igwang mga masteral o doctorate degree. Mga valedictorian sa klase nila, sa elementary, high school, and pati gayud sa college, so cum laude o kung ano pa. May academic, kumbaga sa awards. Excellent sa academic. Academically, kumbaga sa excellent. Tapos, hali pa sa maray as in prominenteng pamilya, kadakla na nailir na presidente. Pero nakikiulay man baga si Manny Pacquiao, naibuto naman sa pagka-presidente itong uneducated. Tapos siya, inaamin niya man na talagang kung sa inadalan, kulilat siya sa mga ibang nag-aaspirar. Talagang aaminon ta sa dae, sabi ka ni baka ipasupog sa naman kita ni Manny Pacquiao sa mga international state head or president sa ibang bansa kung magkaigwanin mga debate tatibaad kay puano niya pa manin na interpreter. Pero gusto niya man magserbe, ang gusto niya baga panawanin mga house inlet gayud ang mga TOs sa mga homeless na mga Pilipino. Pero kung magsampol na sa kayung digdi sa Iriga, sa Rinconada, sa mga mayong harong digdi, sa mga naka-register sa squatter na lugar, lalo na dyan sa mga palibot kan release kan train, na pagsasadiri ang luti kayo kan PNR, pero ginibo ng pinag-iskwata na kan iba, maray kan na natutugdukan kan mga residentes harong sa mga gilid kan perokaril. Gibuo na daw yan na additional alternative road, ipakorongkrito na yan. Sabi kan iba, bako man yan hali sa opinion ko o sa ideya ko, sabi kan iba pong mga madudunong tang mga obserbador, kita ba nga Joey, kulang ang mga alternative roads, kulang ang mga tinampo. Ano daw nga kung paharali, unaning mga naka-register na ni dyan sa release country, bako po ka kaya nagtarama, may mga nakakaulay lang ako. Gibuo ng konkretong tinampo, ang palibot both sides kan release country tangarig maging dagdag pang tinampo. Surumpayo na yan. Tangarig dahil magkaigwanin traffic congestions or pagkagurumo kang bulos kan trapiko sa mga sentro o mayor na tinampo. Digdi sa tuya ngayang probinsya. May punto ka man niya ako. Lalo ng plano kan management kan PNR saka kan Department of Transportation and Communications gayud, one straight lane na sana kan release from Manila to Bicol. Intiro niya kung sarawis-sewasan ang mga may sadirinin mga kaumahan sa mga kaharungan kung mapanibagong linya nin release country. Yuman sana ngaya, kung baga mangyayari yan, ano daw kung magsampol na si Manny Pacquiao, tamaray man ang programa niya, makon mong sa mga mayong harong, tawanan niya ng maistaran. Libre, maray na. Kung di ba ka, tatawon niya yun, kung mailir siyang presidente, kaso madudunong, mga sikat, as in, malulupit ang kwalifikasyon kan sa iyang mga magiging katunggali sa pagka-presidente. Ki Isko Moreno pa sana, arayo na siyang maray sa dunong. Si Isko Moreno dawa nagpuni sa pagiging artista. Pero nag-aagi man siya sa pagtios, naging basurero, naging artista. Na-discover ni Kuya James, hasta sa nag-asinso, nakapag-eskwela. Nailir na konsyal, vice alkalde, hanggang sa nailir na alkalde, nangunya na aspirar sa pinakalangkaw na posisyon sa nasyon kan Pilipinas. Yan si Isko Moreno. Anggot sa mga paratsungki, anggot sa mga empleyado kang gobyerno na may mga katarantaduan, irregularidad, lalo na kung maimbulto sa droga asin man sa korupsyon. Anggot siya kayan. Maray man ang sayang intensyon.
Si BP Leni nagkandidato para labanan niya si Marcos na nagkandidato man. Medyo dyan lang ako dahil kumbinsido. Dapat, si BP Leni nagkandidato, nag-aspira sa pagkapresidente para ibangon kita. Lalo na kitang nalulubog na. Malalamuso na kita sa kauutang sa mga foreign debt kan Pilipinas. Baka bago pa o matapos ang termino kan sa tuyang presidente, sumakat dahil sa kumbaga 11 hanggang 3 trilyon de pesos. Isus marasip. Suba-subaon nitong utang pati dahil pa namumundag na mga makuapo, agko na tulos abunara na buwis sa gobyerno. Kaya po nga ni dapat si BP Leni nagkandidato para ibangon ang sa tuyang ekonomiya. Tabangan ang mga tios, anong programa ninda sa mga mayong sadiring lote, harong, nag-i-restar sa mga tulay, nagtuturog sa mga papag-papag, nagtuturog sa mga Luneta Park, kung sain-sain na sana, mayong sadiring mga comfort room, mayong sadiring may inom na tubig, ang mga indigenous peoples, ang mga tugang tang aita, mga tugang tang sobra ang pagtios, mayong tultul na matuturugan, pag nag-uran-uran man sa pag-iistaran, pag nag-init, taros man sa sobrang lanit kansaldang, iyan ang mga dapat tabangan tapo na maaspirar sa pagka-presidente. Kung paano putulon ang korupsyon kung agkuman, di ba? Kung paano mahali ang mga illegal na mga activities. Yan. Ba kung nagkandidato dahil siya, lalabanan niya si Marcos. Si Marcos man nagkandidato dahil maray man ang sa iyang intensyon. Dahil nagkandidato para labanan ang sa iyang kapwa kandidato. Kundi makatabang man sa pangangaipo, lalo na yung mga renewable energy. Problema ta sa halangkaw na bayaran ta sa electric bill. Kaya po nga ni si Presidente, pabor man baga katong solar ng bayan energy. Itong malata may mga plano na nga ni na ang Senado nga ni, pig-railroad na gayod ni Crispo. Para pirmahan na sana kan mga members kan Committee on Public Utilities and Energy. Itong mga senador mapirma na sana para po pagtaonin na pagtugot na mataaning prangkesya ang Bicolite and Power Corporation. Tasaro sa naging ailing situation na kooperatiba kan taon 2013 kan lamasahon nin makukusog na bagyo ang Camarines Sur. Ang ringkunada na nga naaning damage. Ano po? Infrastruktura, agrikultura, pati po ang mga yaon ining electric cooperative tadigdi. So dahil po dyan, igwang tulong original na kagpadrino kayan na mga Bicolanong congressman. Iyo ang nag-inot na nag-file, kaya lang dahil po ini nakalusot sa Kongreso. Hanggang sa mailihir si Ilring congressman sa 19th Congress, saka lang na i-refile ni Ilray. Kaya dahil man ito dapat basulon digdi o pagpara anggutan o pagpara basulon or ikaurag, ikauyam, si Congressman Elry Villafuerte, bako man palan siya kaya ni an original na nag-file. May tulong Bicolano. Ngunyan si Elry, nag-refile na sa naman, taan maawot niya. Komo siya ilihidong congressman, bako lang. Porque siya ilihido sa iyang segundo distrito, diyan na siya perming magpaparakonsentra kan sa iyang trabaho. No. Ang sabi ka ni ba, once na ilihido kang representante sa distrito mo, kongresista ka, representante ka kan Republic of the Philippines. Pag nagpasar ka nin sarong propuesto o proponidong ley or House Bill, pag iyan na aprobaran kang Senado as in pinirman kang presidente, kang nasyon, papakinabangan yan bako lang kan sa emong distrito na pigre-representar, kundi papakinabangan kan interong mga Pilipino. O di ba?
Kaya ano man ta ikinakauyam, asin ikinakaurag, kan iba, na nakikiaram sa ikalimang distrito kan Camarines Sur, si 2nd District Congressman El Villaperti, na may maray man nakatuyuhan. Tano, enot, kung no power interruption, andad around kan Bicolite, asin magkaigwaman sindaning sadiring operation, sadiring company, sadiri man na mga empleyado, total 8 years pa man ma-expired ang prangkesya kaya ni pong Kasureko 3, di kanya-kanya sindang management, kanya-kanyang negosyo sa kuryente. So para igwa kitang inaapod na pre-enterprises, may freedom of choice ang mga member consumers na magpili kung saan nila gusto. Siyempre kung no brownout ang i-offer kan Bicolite and Power Corporation, dangan magbaba ang presyo kaysa sa existing, di duman yan sama sa baba ang presyo dahil pag igwa ka ng kompetensya, magkakaigwa siyempre ng cutthroat competition sa presyo. So magkakaigwang competitive prices. Dahil na pwedeng suluhon sana ang pagdikta kan presyo kan power rate sa sarong distrito kung saro sanang source of electricity and sa to yung pinagkukuanan ng serbisyo. Mas maurag baga igwang inapod na quality competition. Tangarig pong may pagpilian kita, kumuyaong kita sa demokrasyang nasyon. Kaya dahil dapat nindo ikaurag, ikapungot, asin ikasuya, asin ikasuka, ang ginibong lakdang na ininilri. Tayo nipigbuhay niya sa naman sa katuya na kita tabangan. And, ang pinaka the best, pag no power interruption, no brownout, na mangyari ang Bicolite, ang mga ilihidong opisyal ta sa Rinconada, magpuon yan sa congressman, mga mayors, mga vice mayor, mga councilors, pati mga punong barangays and department heads na may mga amigong negosyante sa nasyon kan Pilipinas, nangurog na sa Metro Manila, makaka-invite na kita na magburugtak na sindaning negosyo, mga manufacturers, mga pabrika, mga pagibuhan kung ano-anong mga produktong construction, semento, hollow blocks, kabilya, mga tailoring, mga pagipatahian, mga darakulang pabrika, mga frozen foods, kung ano-ano pang mga industrial manufacturer factory, dagdag sa employment po ini, dagdag sa local revenue collection, maasinso ang Rinconada, magiging first class district ang Rinconada sa enterong Pilipinas. Kung mangyari yan. Lalo na kung magkaigwa pa kita ng port. Halimbawa, ang nangganang congressman, si Gumegs, sa Rinconada, malaganan pa nindo ng port ang Balatan. Nako, Diyos ko, sobrang pag-asinsota. Buhay na buhay patian sa tuyang nightlife sa Rinconada kayan. Di ba? Tama, wali? Oh. Ano? Hanap buhay naman kita. Ay, pasalamatan ta daw mga tugang. Sa tuyang mga sponsor sa Christmas greeting sa radyo RPNDCKI. Nagkapira na ini. Dito lang basahan ko, idol. Narig ang iba man na mga pag-iribata, magbasa man kansa mga iba man na mga sponsor pa, no? Para mapasalamatan. Uy, Diyos mabalo sa endo, ha? Ang Christmas greeting sa RPNDCKI po, ato din ni Cap Berta Balbuena, aspiranting Vice Mayor dyan sa Banwaan, Canaboa, Camarines Sur. Siring man ni Honorable Councilor Dante si Uliban Family kan Iriga City. Honorable Councilor Ros Orolpo, aspirant City Mayor kan Iriga City. Siring man po ni Mayor Jeff Besinyo kan Baaw, Camarines Sur, ni former councilor, aspirant councilor ngonya na maabot na eleksyon, Kagawad Piwi Gascon. Atod man kan Lucky Best Enterprises Iriga City. Asin man po ni Attorney Fernando D. Simbulan. Si Honorable Attorney Fernando D. Simbulan po, incumbent mayor ka na buha, and mare-elect Giraray na alkalde, sito na buha Camarines Sur.
Siriman po kan Kaperte Medical Headquarters Chief or Head na si Aspirant Councilor Joriel Kaayaw kan Iriga City and family. Good morning kay Attorney Leo Kaayaw and Ma'am Susit Kaayaw kan Iriga City. Siriman po ni incumbent board member re-elect Botsokoy Oliva kan Rinconada area and ni Vice Mayor and aspirant City Mayor Rex Oliva. Siriman po kan Tanchuling, New Tanchuling and Villanueva Hospital. Owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling of Iriga City. And aniba pang mga mag-sponsor po, welcome po kamo ha. Digdi po sa RPNDCKI. Salamato na maray sa sendo pong pag-sponsor sa radyo sa satuyang sa sendo pong mga Christmas greetings. So para sa moya, ang sa moya man pagpaabot in advance Merry Christmas and advance Happy New Year sa mga sponsor mi, sa mga advertisers mi. Mabuhay po kita ka boss. We love you so much and thank you sa padagos na pagsuporta nindo sa samoya pong mga proyekto, activities and programs sa RPNDCKI. Facebook Live viewers Noy, ano na? Naka-live kita o dahi? Nalingaw ako ay. Naka-live kita, naka-live o dahi? Ay, pangyayari. Iba talaga nag-iedad-edad na. Nalilingawan na, ano? Okay, sa mga Facebook Live viewers mi, ano po, sa pasensya na po, at nalingawang kong barationg kamo. Oy, si Hermanang Monica Perique of Limasol Cyprus, si Hermanang Melanie Mendoza, and si Mr. Vander Gaysen of Limasol Cyprus also watching, and thank you so much. Sabi ni Hermana, ano nga ni Hermana Monica sabi mo? Hi, hello, ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPNDCKI. Ayan! Hermana, major sponsor ka daw sa ano? Christmas greeting sa radyo RPNDCKI. Major sponsor, kayang-kaya mo ni. Ika pa. Ano nang nag-iwas na kan ano pa lang dyan na Hermana, ano? Sa Limasol Cyprus. Tirang hektarya ito. Siguro mga abuton guide mga 50 hectares man at patanuman ng mga patatas, mga orange, mga mangga, mga grabe pala niya ako. Garo ko layogon. Ano kadakol palang kamang prutas dyan? May iwason pala niya ako. Ano sa inyong farm? So, kaya mahilig ako sa prutas. Pero digdi sa Pilipinas, pagka mahal-mahal kang presyo kang prutas, ay inda daw niya ako, adi. Limonsito na lang ang pigpuprutas ko. Limonada na lang. Magbakal kang mangga, Diyos ko, sarong pidaso. Ay ano na niya akong presyo ni 80 pesos. Ay inda. Bakal ko na niya ako ng turay. Kaya bala niya ako, kita mapadad na naman. Uy, grabe pala ng uric acid kan turay. Ano ha, nasira. Oy, sabi ni Hermanang Monica, pakipabati man daw kay Roland Do Medroso, kay Hermanang Maureen Medroso, kay Bayaw ni Ernesto Medroso. Ano yaw, nag-bonus ng PNP. O, si Hermanang Maureen, sigurado na naman ganun Christmas sobre sa kuya kanya. Ay pangyayari. Oy, si Hermanang Melanie, si Hermanang Maroya Zero of Japan. Oy, Hermanang Maruano na. Pangyayaring nagagatol na lamang din sa kuyang liog kan sa emong ina ipapadara. Dahil pa baga nag-aabot sa post office. Joke lang. Oy, si pamangkin na pinakang magayon. Uy, masakay na pala ni sa shipping passenger na barko. Si pamangkin kong Cristel Mendoza. Good luck. Ano? Siriman, good morning kay George Rodriguez, Socorro Rodriguez, Yuloyo, good morning kay Elisa Mora Lucerita, kay Rosa Lipas Corativo, Gina Cisno, Ablon, Basqueñas, Bina Obra,
Sar Tijada, Hector Tanyure, Imelda Tumon, and kay Mary Yuri. Good morning sa Indogabos. Thank you so much. Greetings from Hermanang Monica. Uy, nag-approve ka, nag-thumbs up ka, Hermana. So, ibig sabihin, medyo responsor. 10K man sana yun. Pagluway ko ng buhos ko pa dahil madaw ko na, diba? Padara mo, Toros. Pangyayari. Si Norma Adbingcola, Sir Lim, good morning. Oy, hermanang Onik. Joke lang yun, ha? Oy, good morning kay Ma'am Norma Adbingcola. Also watching. Thank you so much. Si Jimenay Prestado Bungay Salva also watching from Pasig City. Good morning. Thank you. Manahimik ka po dyan. Uy, apat pating tao-taong ano, no? Anong apod ka niyo? Pig-send na nakakurundutan angog, oh. Pangyayari, ano? Si Norma Adbingcola is watching. Yes. Bati ko na po. Oh, sige. Sabi ko yun sa ano ni Gubmix. Sa iyang political jingle. O si Sige. Mix Villaperte. Gusto mo daw ni kan mga akis kan mga tao, no? Intiro pati nagbuburbarili. Osi. Berdaw, bago kita magpaarang patugtugong kugiraray, tapati ako napapabay. Sige si Mix. Osi que si Mix. Osi que si Mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi que si Mix. Mix Villaperte. Sisikatan, trabaho kanyang nililikha. Probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. At ang sabi niya ay sadi na
Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sa di nakita sa Mig Tabang, Mig Payaba, Mig Servisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mig Villafuerte. Osi que si Mig Villafuerte. Osi que si Mig Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mig Villafuerte. Osi que si Mig Villafuerte. Osi que si Mig Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mig Villafuerte. Osi que si Mig Villafuerte. Osi que si Mig Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mig